Мяным глазе чечекнем, ах, а нам, а на тихом миске бухок кушать, вся на худях мы отя, и кирьяну на милосам, войну на мясо сам, я на хрыма опадем, ах, а нам тише идем. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.